Николай Лобачевский математикӑн музейӗ, Андриян Николаев летчик-космонавтӑн мемориал комплексӗ, Чӑваш Енри чи ҫӳллӗ лапам. Республикӑра туристсене илӗртмелли вырӑнсем чылай. Паян правительство ҫуртӗнче регионта туризма аталантарас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен симӗс ылтӑн туса илессипе пуян. Сӑра вӗретесси те халӑхӑн авалтан килекен йӑли-йӗрки шутланать. Пирӗн тӑрӑхра тӗнче шайӗнчи сӑра фестивалӗ те ирттерме пулать. Республикӑри ку енпе ӗҫлекен предприятисене ҫӗршывра кӑна мар, чикӗ леш енче те пӗлме, паллама пуҫлӗҫ. Чи пӗлтерӗшлӗ проектсенчен пӗри Атӑлпа ҫыхӑннӑ. Вӑл Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри тата Куславкка хулисен ҫывӑхӗнчен иртет. Паллах, ҫак хуласен юхан шыва туллин усӑ курмалла. Сӑмахран, Сӗнтӗрвӑрринче 2019 ҫулта 39 теплоход чарӑннӑ. Районти паллӑ вырӑнсемпе 6000 ытла турист паллашнӑ. Кунта курмалли чӑнах та нумай. Космонавтика музейӗ, Патша тӑвӗ, историпе краеведени музейӗ. Район хыснине туризм 1 миллион ытла тупӑш панӑ. Куславкка Николай Лобачевский математикӑн музейӗпе паллӑ. Хуласемпе район тӑрӑхӗнчи управӑш ҫурчӗсене ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ-ха. Анчах вӗсен курав экспоначӗсем улшӑнмаҫҫӗ. Музейсем ытларах ҫынна илӗртчӗр тесен кун пирки те тӗплӗн шухӑшламалла. Республикӑра Раҫҫей шайӗнчи М-7 ҫул иртет. Тимӗр утпа ҫӳрекенсем тӗслӗхрен Кӳкеҫре вырнаҫнӑ Якинф Бичурин музейне кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Республикӑри кашни районта, кашни ялта паллӑ вырӑнсем пур. Вӗсене пӗрле пухса Чӑваш Ене туристсене илӗртмелли лапамсем тумалла. Регион хӑйне евӗрлӗхне те туризм аталанӑвӗн программине кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Юрий Марков.